Wakil Wali Kota Banjarmasin usai melaksanakan sholat Idul Adha 1440 Hijriah, menggelar open house nang dilaksanakan di rumah dinas di Jalan Perdagangan, Banjarmasin Utara. Open house ini bertambah rami dengan kehadiran artis ibu kota asal Banua, yaitu Bopak Castello. Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah usai melaksanakan sholat Idul Adha 1440 Hijriah, menggelar open house jelang tengah hari Minggu 11 Agustus 2019. Kegiatan yang dilaksanakan di rumah dinas Wakil Wali Kota Banjarmasin di Jalan Perdagangan, Banjarmasin Utara ini dihadiri bebuhan Kepala SKPD lingkup Pemko Banjarmasin, jajaran Forkopimda wan warga Kota Seribu Sungai. Open house ini pun bertambah rami dengan kehadiran artis ibu kota asal Banua, yaitu Bopak Castello. Kedatangan komedian ini bangaran asli Indrayana Bidwi ini menarik perhatian sabarataan urang dengan berfoto bersama. Bopak Castello wayah ditakuni Prima TV memadahakan, bila kedatangannya ke rumah wakil wali kota ini hanya untuk bersilaturahmi, sekaligus melepaskan kerinduannya dengan kampung halaman. Bopak Castello nang datang ke Kota Seribu Sungai ini sejak beberapa hari lalu ini pun mengaku senang wayah bertemu dengan Hermansyah, lantaran sambutan nang diberikan sangat luar biasa wan penuh kekeluargaan. Bopak Castello terkejut lantaran sabarataan nang hadir baik eselon 1 atau 2 maupun warga diperlakukan sama. Bopak datang ke Kalimantan ini kan ya anggaplah bulik pulang lah, ya enggak? Lawas Jakarta, pulang kampung. Karena intinya kan Bopak ini kan mati obor sama keluarga lawan kuitan. Iya. Nah, akhirnya udah dua kali Lebaran kemarin sama sekarang nih kita pengen Idul Adha di sini. Pas motong di daerah Pasar Pagi kakak di situ. Iya. Pak RT ngajak jalan-jalan sini. Ya alhamdulillah penerimaan dari Bapak Wali Kota kita juga cukup humble, memeluk seniman dengan baik. Jadi nggak ada lagi istilah perbedaan. Di sini kita berbaur, nggak ada eselon 1, eselon 2, semuanya dibikin sama rata tuh di sini. Sama ngobrol Pak Wakil enak gitu ya. Sama Pak Wakil. Sementara itu, Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah mengaku senang dengan kehadiran Bopak Castello yang sudah menjadi kawannya sejak dulu. Menurut Hermansyah, kegiatan open house ini rutin digelar saban Lebaran. Ini adalah cara memaknai hari raya sekaligus bersilaturahmi karena setiap manusia pasti ada salah. Sehingga momentum inilah untuk memohon ampun kalau ada kesalahan wan memperbaiki diri bersama-sama. Alhamdulillah, hari ini kita mengadakan open house khususnya Idul Adha. Kita mengundang masyarakat, kawan-kawan, keluarga memaknai hari kurban ini kan sekaligus juga bersilaturahmi, karena bagaimanapun di dalam menjalankan tugas kan ada salah, kesalahan dan hilaf segala macam. Momentum Hari Raya Idul Adha inilah kita ingin, apa namanya, memaafkan kalau ada kesalahan dan alhamdulillah, karena kebetulan kawan kita, kalau tahun kemarin kan Pak anu Lan Kasela, karena ya kita banyaklah kawan-kawan segala macam. Nah, Bopak kan termasuk juga teman kita dari dulu gitu. Nah, makanya momentum ini, apa namanya, bersilaturahmi.